Nika Tripura Pini Koglop Sawik Khanariona Hambai jotono ani koglobni bumongkha sibai toksa lama koro goi sibai toksa pungphayo ani nokkoreni thaisuk bophango bojangni phailang tama ba khago tobogoi phailang hor kutugo si sibai tama hinibo koksur phailang nini khorango mayani kokthai kha sip kokthai tu rukja sanaro phayo tabongno salangnai hai angbo sagano khani kokno birei berayoi hayungno nayoi joto khatunma thumoi tobogoi nini pongongbai khatangma tobogoi jabui ni silino henero phailang tini pungphayoi ani nok koreni thaisuk bophango angbo sagano khani kokno thomoi langdi kiya biroi roi jadi kiya nonglai biroi berainai toksaba hayung pitjaknai kokbiti ongkhalai joto khanano salsa o sibai toksa salangdinini kokbiti no o salangdinini kokbiti no hambai jotono no